Últimu dia kampaña kandidatu Prezidente da Repúblika Lú-Olo hetan partisipasaun la'ós de'it husi militantes Fretilin, maibé husi mós militantes husi partidu seluk. Molok Lú-Olo hato'o nia kompromisu, reprezentantes partidus polítikus ne'ebé fó apoiu ba kandidatura Lú-Olo apela ba sira-nia militantes atu vota ba Lú-Olo hodi bele garante dezenvolvimentu iha nasaun ne'e. Tuir reprezentante hirak-ne'e katak Lú-Olo maka figura ne'ebé populár no bele hako'ak ema hotu. Perante apoiantes, Lú-Olo hato'o nia kompromisu katak wainhira eleitu, prioridades ne'ebé sei haree mak oan-kiak, feto-faluk, justisa, aleinde prioridades sira seluk, atu nune'e povu ki'ik nia bele sente ukun an ne'e. Ha'u sei kumpre de'it dalan ida be legalidade nian, dalan lei ninian, para atu hakat ba oin, hodi respeita ema partidus polítikus sira-nia hanoin no hakarak. Nu'udar Prezidente da Repúblika, ha'u sei hakru'uk beibeik ba Konstituisaun hanesan foin ha'u hateten. Konstituisaun nu'udar ita-nia lei-inan, ne'ebé fó mós direitus, liberdades no garantias ba ita-nia sidadaun sira, para atu bele moris iha sira-nia rain ho sira-nia fatin hanesan ema. Direitus ho liberdades sidadaun ninian, ne'e mak sai hun ba Estadu ida bolu naran de'it direitu demokrátiku. Lú-Olo mós hato'o nia kompromisu ba apoiantes katak se eleitu ba prezidente, la'ós tau matan ba grupus, maibé ba povu tomak. Sei hola rohan hamutuk ho órgauns polítiku, órgauns podér polítiku sira seluk nian. Atu nune'e la'o tuir dalan ida-ne'e, hodi kondús povu ida-ne'e tuir dalan loos nian. Iha planu, Lú-Olo mós hatene dehan katak iha planu be relasoens esternas nian. Lú-Olo sei buka oinsá la'o hamutuk ho governu para atu kesi Timor-Leste iha mundu internasionál nia klaran. Atu oinsá Timor-Leste ne'e bele tama ba iha ASEAN, ne'ebé nasoens barak liu besik ita. Iha últimu dia kampaña, Lú-Olo iha distritu Dili nota katak partidu seluk ne'ebé fó apoiu mós ba Lú-Olo hodi sira-nia bandeiras partisipa iha eventu ne'e nu'udar jestu de apoiu. Ekipa kobertura, TVTL.